Yeah, is that on the right on the eyalama ŋes alomun kere lo adaut agwel data, eyalama lolo. Arai igwelit jo data ere lukubit you need to restart and buy afresh. Ogela data fresh. Lolo apaaran na Lion Live osokoni lo Kapir. Aŋin ikanyet itakanunana. Kwa I want to take you through it. Naarai adol eoŋ ber ni erai confused. You may even wonder, are you in Kampala? Because osiejete eoŋ es dore penje lope lope. Enyamete ituŋa aijar osokoni ŋes ejai aijar na ejijim. Bile ebunit aigwel akokore, arai ebunit aigwel emuogo anu idwe, arai ebunit aigwel aituk arai akine. Osokoni lo Kapir iboro ŋun kere idumuni jo. It has no difference kede ice sokonin. Kapite ejai amucal, taŋin adam alomun osokoni, aŋajen, otau ŋes idol aimony, arai otau aigwel imenai. Etenas ber osokoni ŋina sot anyun. Ebe, what is happening and what is going on? Ane ko Ŋora do arai Kapir County. Rere Ejakait Doctor Isam MP. And of course, apaaran na lolo, ageun ber ŋa irimu na lailo. Ataka, taka, taka, taka. Kai! Alima otego jerai lo sokoni lo ejaas iboro kere. Sari idumut jo bon je epone suritor bian je emira koik. Apaaran na lolo ejai engineer lai koikes. Inyo wen pejo? Akokore? Akokore. Akokore adi be iariti jo apaaran na lolo? Akany, cure twakitos lolo. Autas siaba agwelar kere. Autas agwelar ba, autas agwelar. Ejok ebusiness. Ejok ebusiness, ejok. Igwelari bo ya pisi? Iuni bon. Dole lem twen siri me ŋari. Yaŋari. Ŋari kotikira. Asudu Andrew. Asudu etecha bo ŋbali ŋirit ja ekanyet ŋe. Mam jo inyam bori gelanari. Mama bere kwa ŋanya pisi. Ikolo so epone lo imodomodo ere so calo. Anu enyam apataka kira baka isobo nyamata kwes. Nara ako yese baka bidumen jato ako akokor. Batara co e technology ŋon la enoki ŋar jamura akokor. Arani wonja nyama ko una akokor sere jinye ina muro. Anu epolo no sonje itutu. Anu atoto deda ŋabet anu eneiba. Ah! Akwa mam kere bo Kapir da iju era adaka. Adautu kwi anerakin keda federation ko iter na lo epolo ko Uganda, because right away tege tele jarita Serena Hotel. Serena Hotel. Serena Hotel is the biggest one. Let us pass by. Thank you very much. Ah, yeah, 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 yeah. Jai Bolom Bala da nyartai Elgon Hotel. Elgon Hotel. I don't know which one is this. This one could be now the Plain Springs. So you're welcome to Serena Hotel. Ay, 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 ay. Yeah. Bia iwajo. Jengo. Ya gaja swa. Bo karibu anya. Otukwe. Epati wajani wani. Pati la. Kejung'on. Amuro doni. Nesingena lo kala. Ibuti ore ara bija so business. Nana be kwen. Erai jo live ko Emuria TV, Emuria TV. Aŋin apaaran erai so live Facebook, YouTube. Nyo wani bara, ani makor jo sado kakras. Pun wani bila apaaran. Jai mameti kapu. Watu akisia. Watu akisia. Jamo jo ngabaki twanto. Edu everyday ja jo somero. Jo chabo do papa lere. Nera ŋo da konye ja akoto boilo. Akoto were ŋa tanara wai. So this is hotel. Serena, Serena Hotel. Serena Hotel. Jatar keda improved ventilators. Kuju ŋina arai open roof in case of, for freshening. Anu ekwam le ejok ŋes epone dukitere de. So this is because aje ŋeja kati la sendol. Ejai. Ibore akoik. Eskopat bete isu. Akoto bon ebe, kako ejai eron alwanan lo ejai dodore, Kapir toma. Itu do Kapir ŋes elomutor a second minister. No, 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 Teso. Amcarata ŋin akiro ropado, bure. Afeguny. So, arai bo do lailo, arai bo ijai afe yaut ikiror na Gulden, arai tego Serena Hotel, let me first take into this big hotel, say, Elgon Hotel, arai bo nye promote. Ai, ai, ai. Latos. Again, again. Julius Okiror. Ikwakin bo ja idumuna arereŋ, ŋa be kon kiro? Kiro nes Oboga Simon. Oboga Simon. Inyo mam ji maikitor ne hotel Boga, ne oya maikin? Epone do bere lo abu eoŋ etojokar, naarai ejai aiboisit kuju na ideco. So, maikitai ne Elgon Hotel. Elgon Hotel. Eboilo bo do bere keda atap siri? Eboilo keda atap 2500 bon. Inyo mam ecakar na kote kena wasale? Ibuju inera nu, ko inicamanara, napera nacakar nenda ber. This is it. Bwana late. Vibes lu am. Arem kita do na yi. Arem kita do na yi do manga jini. Ekoto kwana ne orai Wash and Wheels, nara da oni Elgon Hotel, Wash and Wheels ne, kotubera mau ne jakait arioŋ da ecau be Wash and Wheels, what is it coming to do in Kapir? Ara be right on an annex. But also the other side, I saw some good one. Good one. Kairara kwena nore. Ai, ai, ai. We also have our own nyareta Alakara Hotel. Alakara Hotel, kutanga itoro pimbiro. Apesa ai. Yoka bere de kajar. Salama idate joda. Echacha la kop ne koto sukuli. Karibu Alakara ni. Alakara ŋanyu nes. Ebin slow ara ebe pok. Ebin slow. Emucere lo, eje maroge. Eje akiŋes. This is the sweet one. Nya bere ŋa erimo bere ŋa ireikina, kota samatar bere ajon anomi. Dwaŋ aboŋ na irete ta bere ŋin. Sudoki cut. Sudoki cut. Ah! Bie bojo. Eba swam. Ebo lokon. Ijo de je ter ne. Kampala Hotel ŋisa. Kampala Hotel. Neni duma inje. Kampala Hotel. Ai, ai, ai. Kopan sa da na galikina ŋina Serena Hotel. Ara no je ebomore. Aitasa cut. Daba twane ŋololo. Imari lo. Jalo. So, my senior atekere, arara baka ebon be innovations. You can see the other side, jene nyarta Jerusalem Restaurant. Jerusalem Restaurant. And the hygiene is very superb. Tamina itoro de, I boys the record lo kuj. So, kape tera aro sokoni. Bebes. Anybody only chap this time? Ai, ai. Ikota ai? Auto na sunflower, elita bisirigin. 81. Cuita keda atuma na ibo jalo. Acuma. Toto nyunyura cabo ja tauno sinya matipe. Anibe. Mere kosodete kolo iwonenete yesi lu apolok. Itutio da iwon ebar. Ijo keda latwan loce. Ijeni ikosinye lo awenene lo ŋai bo lo. Oŋima. Do ba tia, tia lo ribo. Ijo Omukuro seban. Oro dokete Juventine, kila Omusugun, oro climbing Juventino. So, eoŋ ebe lolo na ikanyet emamete tiduore. Pole na ba. Suba liros, ikote aisiom. Oh, first come, bia ber jo ne. Bia ber. Bia ber. Bia, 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 bia. Bia. Bia ber ne rhinos. Mame kota kurian, this is Uganda. Bia ber jo. Bia, bia boikinos nepene. Bia. Echa. You enter in. Boikin bo. Take a seat. Yeah, I was. Ŋai bo lokon ekiror? Achom. Achom erok ekoro ne ebuno je ebo ja tukotan. P7. P7 aibo nen. Mukongoro. Mukongoro. Ibo ejo keda luŋe kedija. Ore. Bukon ŋes ŋina. Dodo okaru bani po tutorio. 220. Ojai do jo rai eŋano ekorona. Egia utubo do bere jai supu jo biai. Ya biet. Ebunit kede pipi karabe, motoka arai ebunit kede foot subis. Egali. Ebunit egali. Ebala ebe na ŋole aroŋo je do yeŋeta bale pudi anya bo wasani. Obujo. Kanyaŋon. So now, ma ŋajeni jo. Epone bani iŋaraitor jo. Iŋaraitor ikon koko, arai iŋarait jo kilen. Ijo kwan ikar di 27. 20 bon kwan kwan. Ico ti arai bibaŋana ja tukot. So, apugan no Uganda, kote ŋalimon nes bon be. Anyonyo raŋ record. Ido kopani ne roni, adau ŋa launching operation, akote ŋa maun corona ayar. Timam kokwe ne potu to orikadite. Do kwani koke dakti koku, but anyway, she's past 18 apolo ka apolor. Konye los kwana ŋa iŋarain keda atumunak lu okoloin, keda akapira sweta amaun corona, ayarar cut. Ebe. Ada kon koke polio losodit. Ijai bo ja amuna aurun cie arabe ja aboŋor osomero. Aboŋor osomero. Okosi arabe osinia. keda lo ican, naarai mam epoga, kosodi da mam esega, enyami da enyami eda. Aso! Amina keŋ aiboi keda lo ican, naarai ituŋa da na, arai da etwana lo abaran, atesi ŋes eboki. Amina keŋ aiboi keda lo ican, naarai erimana, arai da ejaas ipejok, icoloŋo ŋes etuki, akipi da ŋes eoki, ipina da ŋes epuki. Live ane Corona. Aiboi keda lo ican, naarai mam emodio, karai da lo emodojo, mwacilaki da da ipukune enyarito kiŋa ebala papa kodi, abunite ŋa nu aŋetakin, ekalala biya, olo ican. Alivo. Kani maikar. Akaisarei bon. Akaisarei bon. Do ya biakin kede lape ko ikanyaŋon. Keda abubu ikanyaŋon. Ani. Pera suja. Irai jo single? Isiomi bo jai? Ara tarau je esomero. Jai jo ore ore. Eyalama papa di ja asesore. He's planning. Enyakar jo esomero. Arai bo dukone do. Olot abari odukone, ireŋe jo, irionun jo bala ereta mu, olot, akenya mojo. Bako te dukone, olot. Toto. Kireka. O railways. Eoŋ eswamai keda. Coolies. Mam ŋin ejo budget apuga. Ara alus. Ani aba tiono beŋone. Amere kosolo. Aibo, somata bodis. Koruwere nakono. Akiro na etodi eboi lo kwana, maŋete eyalama cut. Do bedauni itwan ainyam, ebaka inyamit jo eboi lo likany. Ba eboi lo akokoro ŋo. Aboŋutoŋ. Eko. So, bego jo. Ŋale ŋo kamuse. Eba. Bakasai. Mamendo neroko. Ajai bo bere ŋo do me sala ilo kadi boro lu nyanyala lu nyamat. Uta ekon. Mama le korara, korara ilemu da kota kanyida bukon. Lu akwat kany. Dope tumo boni kereke. Okay. Osokoni ne iboto calo, diabuto sunga aswam. Inyo? Akoto eoŋ esi, ainomar eoŋ. Ijaas ŋes ne akwat akany bon, acan eŋun noi. Toni lolo eroko jo ilipitoi. Eroko ilipitoi. Eyalama noi. Olot abasi ne ilipitoi, mere ne. Osokoni ne egwelanar iboro. Ija atwal esom, jikon ko esom toni atukotani. Toni senior. Isoma iba ikwana. Obu otwana. Sorry. Akobere eoŋ da air. Kwa iboikere aje. Ebe etoŋ air. Sorry, sorry. Are you okay? Olimok la kamera, ŋul ece la kamera, kunyaŋ sawa. Akweŋ airajo. Abuteŋ airajo. Mam ŋa buŋ aijo. Jabe. Ituŋa lu ebuŋata ŋarapa erikia namba. Alolware, alolware ŋolo. Emajo. Apolon, mam idada kibuna idol ajo. Kose je. Mam idada kibuna idol ajo no ne toŋa. Omasi jere napaina, omere tondo berajo. Soda ŋaŋata jono kotuka. Ajiji maboro. Oya mboji kaput. Ajiji maboro, babuja nuata. Nuata, edo. Monara jo. Ae mata joni du epale, epale. Ae mata joni du epale, epale. Akiro nu amat, kori ajenun ebe ejijim amat. Oloto ber obail osokoni. Lumunye enyamet ituŋa edans elajaara. Kwetwan kere bilibian eperit eteŋe. Sise koma o. Jazz Band and Drama Group. Nieleze. Okay. Gabera sede kadat. Ega swam. Bia baŋale. Ajai. Aŋale ber. Iŋale tesia. Iwoyo jo. Eroko akiro sokoni alo. Nyo bo ben dodo. Akwakin maya owa. Emaŋor. Inyamete ituŋa aijar osokoni. Ajiji ma ijar ani. Nani sek. Mam ereŋ aere tamu eteka. Ame ni miti pege, iteti siram. Irai jo siram. No, iteti siram. Irai jo live o imuriati. Ŋai bolo kona kiro. Eka kiro rero Ogwaŋ Pius. Ani be kosi mina jo rama ina jo. Akoro tiŋete kosolo ebaka ibon be iria do. Iria do. Ya ŋori papa kere bere ŋari bere bere. Ani ekosi mina jo. Oji abolo da taya ni. Apese biai. Ijo iduko na arai bo mam? Aduko na ŋo. Kedi idwe idi? Kedi idwe 8. Idwe 8 eji mwato. Emame. Idiope akonya papa. Eba. Iswamai ekilot ejok arai be ci ituŋa lu awai tinda. Mam iswamai. Iswa idumut ituŋa lu awai aŋaraki. Nes bon yaŋ kadi iso iarei bon. Esi iarei bon. Bala ŋo be jitwani ŋarait ŋes. Mame. Ŋes bon elope. Eba. Wow. That's very good. Sokoni lo ŋes lo. Ejei jimine. Lore. Aibo. Aibo bo mara lo. Aŋarakine mara. Yoga. Yoga. Yoga jana. Ya be jok. Itwanar toto. Aurian papa ejoku. Idayo ŋesi na sabiti. So itururo ikapir. Keda oni kere. Itwanar tata. Tata kesi anyama bic. So ibore polo, ija oni neda. Kiyalama oni neda. Kori itururo ebuku lo kapir. Atwanar tata. Sorry. Na aurian papa ejoku. Roka kiro. Eba. Hey. Hey. Lo corona, ekorona oyar ituŋa. Dolo bi kamateka. Bolo koyo kamates. Re nyunyura siala ma nyunyura. Mama, kamera ŋinis. Mame, aŋini town eji ituŋa lu ekuria ka kamera. Oni da yare anu okami. Na epone lo enyaka ŋes esoya, ŋes ekurianara kamera. Anyaka bale mame tabokoya. Pia, pia. Noma beri yoŋon. Noma beri yoŋon atibe, noma atibe kelosi. Noma. Na. Kwaeni, nom, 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 nom. Nom beri yoŋes. Mami, nom beri yoŋes. Sodi jona le kwa wasa. Yesu. dum adiope, idolo arera iketi, abeleŋo manya dogi pegi. Natukede kaja. Apolo iboro na ejai. What should they do ana idol koni ikaru? Nye bo bu isoma nu kes naarai ipolo jo. Esomara iboro nu ipu noi. Ebit da? Mame, esa. Esa ateker. Yes, bere bo laila yaune format lo aitosoma abavu amasia. Iso ŋin erai moti. Mam, ebore ŋin erai na anyanyar. Ana anyanyar. Wow. Ajai. Mot, mot ka. Ajai. Hey! I'm now in Exodus. I'm now in Exodus. Iriamuno ne mukakanyet ŋin. Amin, amin. Alimote eoŋ ake apesur ebe ajalak wede isilikin eoŋ ŋun. Nyebere. Bas. Wagwan, wagwan. Wagwan. Wagwan, mi na pada sports. Superman. Yo, Superman. Mia ngapi moja? 200. Mimi nataka kusukumia wana. Bere. Sukuma. Sukuma moja. Uone. 200 mo. Wewe iko na hapa. Wewe iko na bullet. Wewe iko na bullet. Hivi maneno ya cigarette. Mimi nataharibika kwa ulibo atipet dakar. Bas. Bia bojo. Simon. Simon, na isomi. Mam. Bujo pala. Waŋa pala, waŋa aberu. Aja aberu. Iri ebo kwani. Waŋono kera turo bet. Koto kwani, koto ja. Elo seŋo lo, akwena no re ŋini paran. Ebuno redio. Ajo kuna wie. Ŋai bolo kone kiro. Eka kiro ra timbe. Nya usoma jan, gia je jan na. Mama, masa jono da buta ngono ilat, ilat. Ai baraka ne bades. Eba. Chilling with the big boys. Chilling with the big boys. Yeah, the big boys. George about the tap or that. Mama. Rangi na apero koka. Koko. Kwa langi baba ya lanya jo. Mama jati ya ngapolo. Koda giring esemeni ting'oni. Sara utedia. Yoga itingalore. Aotengalu sikopare, yenge workshop America. Kene Donald Trump ana kira ne kama nara kide jieleja Ukraine. Akiro bera ne olo chelo lo Putin, bia ibu. Nesa aotengalu saitimunuk na dawa ngadum na ipongora bubula ya ngon. Nara Putin ngoro, inomiti ngesi la. Inomiti Ukraine. Ukraine. Kwa na rosinga ngarakin Ukraine, na nyakun Putin Russia. Napa ino osode su arere osomero, arere osomero mere. Arere osomero, osomero. Kaja bera inyama ija. Ebo. Latte utisai, latte. So this is Ajai around. Edimon. Edimon. Amunye egwelari. Ebit. Onyama bodo odolo, onyama bodo. Agarian pe ecor je ibitio. Coran kone ŋado ogolo bodo. Okay. Maskini hachoki. Hatoki mutukane, maskini hachoki. The poor man never gets tired. The poor man. I really like saying you the poor man because he's obedient, he also is a Ororo. Attack, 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 speed. Aloso, mami soma jo. Pap. Control. You go. Igwen lo na Chameleone lo, do de saiti ebala elaŋir ebe, orai igwen ipuuni, ipuuni aka. Ipuuni aka. Biliti jo la pesa nare, kere. Mam ace nake biliti ŋin. Imoikino na pesa nace. Pesa biai. Jokuna. Ikoku koni ni pe. Lapedo pe bon bon, only one moon, konye lato kanuko koso town. Atamit babu ne lakakin bere dipaica. Pacha raja chile concert, naje dipaica. Otsokone ri gwene jasu, egwela naro. La ibere bongo nya. Jole jaber. Eca. Leba ŋai tia apesur no UCC na tusabala ŋo bare 10 ara 20. Atekwa elimon akoto ŋodi ikapun eshopping. Oya ajukan 200. Abunara exercise lopol. Oya ani akadi ikapun igoen. Sukunya bere kake corona. Ela igoen. Ela igoen. Asa bere edopere egwapan. Someone says hi. Say hi, all you. Okay? Hi, all you. You are Yeah. Hi, all you. Hi, all you. This is Kapir Katolo Market. Very large and broad. Service. Kapir Katolo Market. Very large and broad. Taylor, how are you? Taylor, how are you? Well done. Well done too. Biai bo aswam? Ya aswam eŋale. Biai bo waikon? Lulete nuinyamata ŋa, nagir tile sokoni. Atuŋa munara toni nepene daba. Nyo bo do bere yautu? Arai do bere season. Season. Naarai kopana ituŋa inyamata agwela munara ŋini waikere. So nese inaite ituŋa kwaya ne mameta agwela kakonye ejaas iboro. Abu teni do adukoin? Adukokin eŋo ba. Nesi bo teni ibar jeŋa, omomo ibereŋ. Eba, arai ca bera omomo, nara mjipira sudokin, sudokin, mina da sudoin eci. Kese biai? Emojoŋ jebale ko. Jigenda gita? Obulamu bulungi. Tebweyagala. Ova Mbale? Mbale. Ate emirimu gyetuli? Gwo naye sente tewali. Tekola. Bambi. Ng'olabye. Ndabye nnyo. Twaffe nange tulina ebizibu ku mulimu waffe. Abaana bali kwatupita so nnyo, nnyo, nnyo. Ne simanyi oba tugenda paka wa. Ati kati do. Bakwita ani mama? Rose. Rose, ate erinnya ly'oli wetaka wa Mbale? Wetaka Mbale bampita Baluka. Baluka, Baluka ekitegesa ki? Baluka erinnya nange lya jjajja bantuma butumi simanyi. Erinnya lya baaba jantu. Iso, kale nange kagende waka, oba nja kukomawo ku Friday eyo. Tusange wano. Naye embeera mbi. Osuula, otunda ki engoye? Engoye ziizo awo. Engoye z'abakazi? Z'abaana uniform, z'abaana bato, bavubuka, bonna bali omwo n'abazeeyi. Katonda amuwe omukisa, the next time. Amiina. Anti business tabeera class buli lunaku. Waliwo ennaku zegwa wansi. Kangende, abaana bange ndi kutwala bagende osomero. Lakini longo da mugana. Yore. Ani bere koskori ja pupun ko. Ekoso. Amina lojok. Kamina rampira ne ebasa kolas. Aha. Ndaba ja ani koskori ja pupun. Lolo pika mateka. Ani ekosi mina ja kwa. Akonye ebas ekolas. Akonye ebas ekolas. Oh, hello market. Bu aber yo. Akota, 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 kiroŋ, boŋ ber yo ta. Mam bala be, mam ji cam ni, bu aber yo. Nyobo. Be aswam? Ajok aswam. Nyo igwelanar jo? Gwelanar ŋin ajeŋ oteri. Oteri. Do ŋa igwelanar ŋin? Aberu ŋin egwelanar. Kono ja ŋara iboibo. Ai bo ibara ba atukona ne ba lem naŋ ne riari ŋo da. Are auta peduru da. Jai bere go, jai bere. Akoik iboro ni ilapio idiŋ? Akoik na. Ilapio ikanyauni. Apia do cut. Apia do cut. Da ya gwata atawel, abore atawel. Adauta ŋa kapa na kere. Limore. Papa baka ba debu. Baka da idoun da. Amuno roŋo jo ne joka. Alama. Dari. Koto je epone erot na jo idwe iarei. Erot ne ŋo, ya amuno bala erotuni. Amen. Toto biai? Ajai bere koda, biai bojo? Aba apu welo ne buo gisirigin. 150 ilolikiata itere sani. Ededeŋ ebei sa iwanyu dos icana na auta auta ededeŋ eteŋei. Wala etamit esi ne so de la pakia 15. Eba. Erai bere kopai. Erai lo asodan. Mada bere akipi. Mata boja. Mata do ber. Jobi ŋinyo bidi. 13. It's okay. Apesur biai apesur? Owekisibere ŋode adiope kosolo kusu kolo. Arai lo somero, arai lo kanisa. Erai jo lo ikiara. Erai jo lo ikiara. Erai jo lo ikiara. Yesu, erai jo lo ikiara. Yesu, erai jo lo ikiara. Papa, erai jo lo ikiara. Erai jo lo ikiara. Yesu, erai jo lo ikiara. Yesu, erai jo lo ikiara. Papa, erai jo lo ikiara. Erai jo lo ikiara. Yesu, erai jo lo ikiara. Yesu, erai jo lo ikiara. Papa, mam ijai jo ekabaka lo ekabakan, Edeke loka ideken, kosa ibala ka itopolo jo nare ejok isana jo aparasia kere. Maimai soja, maimai ajenite bon be Papa ipedori jo. Rani koni bulesin, ritar toso kwap na koloŋ. Papa olacak ikec erotin, orasi lu arereŋ, ikec idwe osiomata, omam asomera una tionis, odumut aswamisinei. Jeni bon be ejaas kes kede ikalia ibore kotosa inyam. Papa, inak epone edumatar ibore ni ipoikinete idwe. Irai jo lo isitesegara noi, ibala jo da bon be karai ejai yen itirinakin jo no eroko, ijo elop inyaŋi. Papa, kwaŋin lu asurup kos yaun akanin kon. Opio lo koja kokwara kos Misiri, ijo ijen ari, ari, ari siebi. Haleluya. Idaun ajalain lo asuban. Idar lo asuban. Eŋo de loselo. Nisi. Loitiaunai. Amen. Akote ŋa nu agelanar ibore lupadisa. Akote ŋa agelanar kati. Mam se icamut ebia ne kauni na, otubokine so polo to kauni. Nebo da akote ŋa agelanar akile. Akile. Apia do yoŋa. Yoti yoda. Yoti amonoi. Kanzan. Naarai ituŋanan arede tona labarani atesi ŋes eboki. Aminete eoŋ aiboi keda loicane, naarai erimana, arai da ejaas ipejok, icoloŋo ŋes etuki, akipi da ŋes eoki, ipina da ŋes epuki. Aminete eoŋ aiboi keda loicane, naarai mam emodio, karai da lolem odojo, mwecilaki da dawa diluni, ipupune enyarito kiŋa ebala papa kodi, abunite ŋa nuaŋetakin, ekalala biyan oloicane. Yaya. Ai. Alimonene kujera kona nore, jinsi abunere tono chalo kondolo berisiono, kapidora, o Katolio Market. So, ere Katolio Market, adono nya usono toma. So, anyu benge jasi nana. Otuku. Ikibata ya oja. Ibiasai. Adi bai abulo isirigin? 305 bai. Ojo. Areun arono, na anyam iboro lu ecor, anyam kopan iboro lu eŋor. Kolene kwa. Sisio. Omo ekiŋ ediope do kolet. Arai ni kany nare kotis. Pera darereda. Bas. So, kuti nene bani nare bugia. So, isoma ekis jo isirigin do. So, social media sa kuro katuna. What do you tell them about IPT College? Ore nakora ŋa icorakini kesi, etosomata isoma lu ikito apugan ŋina akokinikina campus. Akito nikole, kuno na imedaun otoma. Now, ijo lo ikote emuruka keda lo ikote, ijo lo ikote Ibileŋa keda lo ikote emuruka do kimsiri, ŋai kopa ijo boro? Eoŋ ŋes ajai. Naarai lasima inyam ituŋa ŋin epara. Noi, noi. Idarit ijo ikole, ikole kodaut sapak netiai. Ilapi 6. Bon keda ijo ageun ainyam ijo. Yes. Do arai ejai itwan apejo ŋina, do koto ŋesi kole lu ipuak, ko namba lo esimu. Erai 076 696 691. Ejai lo eburo kede pake? Ejaasi. Bas, edo be, edo, lo eburo akere sirigin. 13. Please. Ijai do jo kiyaŋina, mam igweli bala oseibu apesur agwara ŋina. Arai ibere bala suba honorable Adol, mam bere kes kupara agwelare kolo. Bia bere jo yelo Julius, nama kesimu yake namba ŋun, unyami do da ijar. Bas. So, I was telling you, beje business, ikamo takim. So, apese biai. Anyaun eoŋ apolon toni lo erike biasara lo akipi ejai. Aikok isirigin. Abere abere. Elilin ejok. Epertos ne. Eyaut jo ore. Kadi ba jerrycan kere apara. Agwelara ŋa jerrycan nare. Kere ise kere tiai. Ikidioko ikapun nare mam etamata, kacepak are da ŋun mam edaun. Konye tiaro daunos kes dumun ji. Kedumun kes. Konye iri aita pesuro otaunin. Oh! Ejo kakire ora ber lukumuni kana, ote ŋa pere teŋe, amaneta makiodo tialo. Ore kesa pasa ikenyana. Ejo, ba, icipa koida esuti kala ya no adumuni kapna ne Joseph. Uriada la etukulo. Ngarak mayo. Ekiata ŋin egogoŋ. Bia bojo. Atia aja aberu ne ker ja limon ateker ate egwapata aberu. So, ateker, iyalama noi. Iyalama noi noi, arai apaaran kere kane koso ko Kapir Cattle Market, Kapir Cattle Market site, ŋes lo apolokete bon, imunor so ituŋa kere nejoka, lu etete eyalama itenari lo esuban, toni ne iriamunori bobo.